da io, in Audi pazze, te lo sei a mano. No, ma se sei prima, se dovevi tocare, io ripeto, se sei prima, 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 Varsia vaid lonksukene kalja, on polvi peksin ebrikov, kõik sõelud tulud välja. Hõissa elu, me maitse Eesti rõõm. See oli, praegu me just arutasime, et see hetkel sai 10 punkti praegu, see ribi ja selle õlle kombinatsioon. Oli okei. Ja ülend toidud said 5. Et esimene on meil tatar, teine on meil vrap ja kolmas on siis see hit, et see, selle võiks täitsa magust toiduks jätta. Hõissa elu, meil maitse Eesti õlu. Kelle maitse õlu, see saagu kõhu valu. Hõissa elu, meil maitse Eesti õlu. Ja kelle maitse õlu, see saagu kõhu valu. On Eestis palju mehi koos, kelle mit jook on õlu. Nad seda jooki naudivad, sest õlu see on mõnu. Hõissa elu, meil maitse Eesti õlu. Ja kelle maitse õlu, see saagu vea valu. Hõissa elu, meil maitse Eesti õlu. Ja kelle maitse õlu. Hirve sisefilee on kõige viimane. See siis on grillitud hirve sisefilee ja peale oleme lisanud suhteid soolaseid kartulispiraale. Meil maitse Eesti õlu ja kelle maitse õlu, see saagu pea varu. Hõissa elu, meil maitse Eesti õlu ja kelle maitse õlu, see saagu pea varu. Kui Eesti õllest varsti jääb vaid lontsu. Number 1 on rivi, number 2 on kui. Seal all see mängis kõige paremini, mängis just selle leivaga koos, mis on siis kuuvida leid. See leivaga koos oli, jah. See oli jah, täpselt, et see nagu sobis nagu kõigi nendega. Et, no, ma... Seda jooki